Breve filmato. Qui dice fragile SX64, andiamo a vedere. No, mi sa che questo non è l'SX64. No, no, no. Questa è una valigia, eh. È una valigia per andare in vacanza. Mannaggia, speravo di aver trovato uno dei miei due SX64, ma questo non è. Vediamo un po' qua dentro che c'è. Vediamo un po', ma se apre qua. Ma che è sta roba? Ma che è? Ma che è sta... Mamma mia. Ma che è sta roba? No, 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 no. Ma che è sta roba? No, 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 no. Peccato. Speravo di aver trovato il mio SX64, però in compenso ho trovato borraccia AS Roma, not bad. Borraccia Ericsson originale, not bad. E poi borraccia, boh, borraccia. Queste si potranno usare. Peccato, speravo di aver trovato l'SX64, vabbè. Questa poi la prenderò per mi moglie, per andare in vacanza, che ne so. Peccato.